Bonsoir à tous, nou ena enn invite spesial pou enn antretien zordi. Se enn dimoun ki normalman la, an set period-si, li ti bizin retrouv li lor leban di enn klas, pe efektie so bann premie pa aprantisaz an segonder, dan enn kolez. Linn pas briyaman so bann etid. Alor, briyaman so bann lexame. Alor ki li ti dan sinkiem, linn pran desizion, biensir, linn supported par so bann paran, pou ki li konpoz siziem anmemtan, parski li ti deza fini perdi enn sertenn kantite letan avek Covid e dife ki li enn zanfan ki finn ne an zanvie. Donk, linn reisir briyaman, linn gagn kat inite, me le sel swa ki so paran ti mete kom kolez ki li swete gagne, le MGSS, li pa finn gagn li. Zordi, li retrouv li san lekol, parski lekol ki li pa ti mete kom swa, li finn gagn enn siez laba. Donk, li retrouv li san lekol parski li pe refiz al sa lekol la, li mintenir ki li merit enn plas dan MGSS. Linvite ki nou ena zordi avek nou, se enn zanfan 12 an, Shankaran Valayden. Shankaran, bonswar. Bonswar, Marvin. Donk, ou finn aksepte e ou'nn deside ki ou anvi koz lor ou ka, nespa? Wi. Toudabor, mo pou demann ou, Shankaran, prezant oumem a tou dimoun ki pe get ou la. Bonsoir tout le monde, mo apel Shankaran Valayden. Depi enn semenn, mo ena 12 an. Mo enn sitwayin angaze. Ki lekol ou ti pe ale, Shankaran? Notre-Dame de Victoire. E explik nou ou parkour an primer. Ben, mo, prezidaman, mo fek fer PSAC, sinkiem an siziem anmemtan. E, ben, la, mo pena kolez. Kifer ou pena kolez? Ben, dan lalis, mo ti met zis MGSS Moka e no further options. E ki mo merit li. Me zot pa'nn desid donn mwa li akoz bann rezon. Kouma ou dir sa avek enn konviksion extraordiner ki ou merit sa? Kifer dapre ou, kouma ou sir koumsa ki ou merit sa plas la dan MGSS? Parski dapre rezilta la, mo sipoze gagn li. Wi. Ben, si pou get figir, pou donn kolez tousala, pa bizin fer lexame la. Nek donn li fami, tousala, gete. Fini. Wi. Me ena enn gran par de verite dan seki ou pe dir, e se tre kouraze de le dir ainsi. Me ou kapav dir nou ki rezilta exakteman ou finn gagne? Donk, se kat inite. Meyer rezilta posib. Enn partou. Wi. Li ti difisil? Dir nou kouma sa 2 an la, sa 1 an la finn pase, parski ladifikilte, li ankor plis pou ou, parski ou'nn fer sinkiem ek siziem anmemtan, wi, ou'nn bizin aprann ankor plis, ou'nn bizin redouble ou bann zefor, ek nou pa bliye ki avek lexame siziem, ou'nn osi konpoz lexame sinkiem. Sinkiem. Kouma sa, anfin, grade 5, kouma sa inn pase? Ben, mo'nn fer boukou zefor, papie la ti abordab, mo'nn gramatin tanto leson, mo mama inn asiz avek mwa, gramatin, aswar, tar aprann. Me finalman, papie la ti abordab. Wi. Pli fasil ki mo ti panse. Wi, ou'nn gagn rezilta ki ou ti pe anvi gagne. Wi. Me apre ki ou'nn fer otan sakrifis, ou paran inn fer otan sakrifis, ou'nn gagn rezilta ki ou ti pe rode pou al sa kolez spesifik la, e ki ou trouve ou pa gagn kolez la. Me kouma ou santi ou, hein? Se inakseptab. Ou, ki santiman degaze kan ou trouve ki ou bann kamarad pe al kolez, zot inn gagn kolez ki zot pe rode, me ou, ou'nn fer mem zefor ek ou pa'nn reysi gagn kolez la? Ben, zot ena sak, zot ena zot liv. Bann paran pe al kit zot lekol. Mwa, mo bizin al lakour. Ben. Ou ve dir lakour de zistis? Lakour de zistis, wi. Dapre ou, kifer ou pa'nn gagn lekol ki ou merite? Enn de rezon, se akoz mo papa, so travay ki li fer, bann denonsasion ki li fer lor gouvernman, laverite ki li sorti lor gouvernman, sa la. Me si sa pri la ki mo bizin peye, mo aksepte li. Parski mo papa toultan linn defann bann drwa bann dimoun. Toultan le bon. Donk, ou pena okenn repros pou fer ar ou papa, parski ou pe dir, se enn pri a peye, me selman, ou papa, selon ou, li pe fer seki bizin fer. Wi. Ou pena okenn repros. Repros la, donk, se plis anver bann dimoun ki pe okip sistem ledikasion, ki'nn fer de ou enn viktim, kouma dir, kolateral de seki ou papa fer. E si zot pe panse se enn febles, si zot panse mo febles de mo papa, me zot pe fer erer. Parski mo pli pir ki li. Ou pli for, pa pli pir. Pli pir. Kifer ou dir sa? Ou pou swiv so pa inpe? Parski mo'nn trouve, ou'nn fer bann ti parkour, tousala, ou'nn dir si ena pou get figir, pou donn plas dan kolez, be kifer bizin fer lexame. Lexame. Ou'nn fer ankor lezot, ou kapav dir nou enn de? Be, enn seki ou dir la, apre, telman zot kokin, zot finn kokin mo plas dan lekol. Tou zanfan dan lakour rekreasion, dan lakour lekol ou dan lakour lazistis? Lazistis. Sa isi ena, non? Ou'nn al lakour avek ou papa de fwa la, oubien ou pa'nn ale? De fwa ki sa inn apele? Enn fwa mo ti ale, apre lot de fwa non. Me kouma sa bann moman la pe pase la? Bon, nou kone ena inondasion, pe gagn boukou konze. Kitfwa, kitfwa, ena enn lafors kelkepar dan ou faver pou ki ou pa perdi tro boukou lor ou skolarite o debi de sa sik segonder la. Me kouma sa pe pase? Kouma ou pe konble ou letan lakaz? Be, mo aprann. Be, la mo pou koumans leson la. Wi. Mo pou rantre, mo pou ratrape. E osi, dezan, ena lapli tousala la. Bann zanfan pa pe al lekol, pena klas. E osi pena liv dan kolez. Wi. Zot pa pe gagn liv. Sa nou konfirme. Donk, si ou ti dan lekol, de tout fason, ou ti pou gagn problem liv. Ou pa ti pou gagn problem liv. Parski ou pa aprann nanye mem. Wi. Taler la, ou ti pe dir ki ou pli pir ki ou papa, me dan enn bon fason, hein, parski tou dimoun kapav interpret sa diferaman. Me nou'nn trouv ou angaz ou kanmem. Depi pli tipti, mo'nn trouv ou, kan ou ti 4 an de sela, pou Wakashio, mo'nn trouv ou dan manifestasion, dan lezot manifestasion isi, mo'nn bien trouv ou. Be kifer ou al dan sa bann manifestasion la? Pou al promne ar ou papa oubien pou lezot koz? Pou defann drwa bann dimoun e pou defann lanatir. Me kouma ou'nn gagn sa lespes konviksion la dan ou ki ou anvi defann drwa dimoun ek lanatir? Be, mo'nn swiv mo papa. Se upbringing ki ou'nn gagne, fason inn elve ou. E mintnan, kouma ou pe prozet ou? Ena case pe vini, ki ou pe espere? Be, mo espere zot vini, apel zot, mo dir zot kifer mo pa'nn gagn sa. Wi. Si zot... Parski ou kone, seki arive dan bann case, kot bann minis an difikilte, kot bann dimoun gouvernman an difikilte, zot zwe seki nou apel, mo dir li dan enn langaz pli sinp posib, bann delaying tactics, savedir zot fer tou pou retard case la. Be la, li kanmem kestion ou lavenir, kestion ou skolarite. Donk, seki nou espere, omwin zot vinn reponn klerman a bann kestion. Wi. Non, donk, ki ou pe demande finalman? Seki donn rezilta tou seki finn gagn admision dan sa lekol ki ou pa'nn gagn la, ou, ek gete si tou ti merite plis ki ou. Bon, mo pa pe vinn dimann bann plas bann lezot zanfan. Mo pe zis demande, minis la vini, li dir mwa kifer mo pa merit li, si li kapav osi, mo pou konpran. Se sa. Dir nou aprezan, kan ou grandi, ou pou vinn enn adilt, ou pou fini ou bann letid, ki nou espere pa pou ena bann obstak koumsa dan lefitir. Kouma ou trouv ou fer ou lavi, dan ki profesion, ki ou ti anvi vini demin, dan lavenir? Be, enn avoka pou defann bann dimoun. Kifer sa? Avoka spesialize, ki kalite avoka? Alon dir avoka konpagni. Ou anvi defann bann dimoun zot drwa? Enn konpagni. E si ou ti ena bann mesaz a fer pase, ki ou ti pou dir bann dimoun ki ti kapav rezoud ou sitiasion? Par exanp, mo panse ki enn minis dan sa pei la, li ena boukou pouvwar. Donk, dimoun ki kapav trouv enn solision pou ou sitiasion, se minis de ledikasion. Ki si, koumadir, ou ti pe koz avek li la, li ti devan ou, ki ou ti pou dir li par rapor a ou sitiasion? Be, si dan tou kolez, ti pou ena tou matier, enn bon lakantinn, enn laplenn, be, pa ti pou bizin swazir kolez ki mo gagn, mo ti kapav ale. Mem fasilite, ou pe dir, wi, dan tou kolez, mem infrastriktir, mem tou zafer. Wi. E tou le matier, tou. Wi, wi. Donk, ou pa ti pou ena problem. Me kifer ou dir sa, Ebene SSS, par exanp, ki ou'nn gagne, pena mem fasilite ki MGSS? Be si, selman ena bann zanfan laba, zot violan. Dayer, mo kouzin, wi, bannla ti bouli li, e zot ti kraz enn ver lor so latet tou. Wi. Be, e osi, mo papa so frer ti met enn kes kont rekter la. Mo ka laba kanmem. Ah, donk, ena enn presedan, wi, zot fami mem finn pas bann move experyans avek sa kolez la. Donk, e an plis, se enn kolez ki ou pa'nn mete kom swa, wi, pou ou pe refiz al laba. Dan mo lalis, mo ti met MGSS. MGSS. Wi. Ou konfian ki kanmem biento la ou pou retrouv enn siez dan enn klas MGSS? E si, koumadir, zot pa donn ou MGSS, me zot dir ou, be, olie Ebene SSS pe donn ou enn lot kolez, ou kapav dakor? Me mo anvi kone kifer mo pa'nn gagn MGSS. Ou pe insiste parski ou'nn travay pou sa, ou? Mo'nn travay gramatin tanto, mo'nn al leson. Depi tar, mo mama inn asiz akote mwa, ed mwa, fer mwa aprann. Wi. Be. E si ou ti ena enn mesaz partikilie pou bann dimoun ki'nn ankadre ou, bann paran, mem bann profeser, bann lezot dimoun ki'nn ed ou, nou terminn lor la. Be, mo remersie zot pou tou zot soutien. Ena bann dimoun spesifik ki ou ti anvi site? Ena mo bann mis, ena mo papa, mo mama. Donc voilà, beaucoup de sagesse de la part d'un enfant de 12 ans, nou kapav dir, me si bann politisien, bann dimoun o pouvwar, me nou pa rezim li zis a politisien, direktris MIS, Brenda Thanacoody Soboran, bann lezot dimoun ki okip bann fonksion inportan, ki responsab akoz zot ena bann sitiasion parey. Si zot ti ena mem sazes ki enn zanfan de sa laz la, mo panse nou pa ti pou ariv a sa sitiasion la zordi, kot enn zanfan de 12 an, li pe bizin al dibout dan enn lakour zistis, olie ki li al dan enn sal de klas pou ki li gagn so plas dan kolez. Donk, touzour kapav, mo panse, evite a se ki enn zanfan bizin preske tou le semenn al lakour pou li kone kifer li pa'nn gagn tel kolez. Me sa demann boukou de sazes. Mo demann mwa si direktris MIS, si minis ledikasion, si bann lezot dimoun ki responsab de sa sitiasion la, zot ena sa sazes la, oubien zot pou amenn zot bann azanda personel, sa lespes de vanzans ki anim zot la par rapor a plizier sitiasion, e si kouma sa zanfan la pe dir, se akoz bann priz de pozision ki so papa pran ki li enn viktim kolateral de sa, alor la, mo nepli kone, parski ena sertin dimoun ki souvan, mem le Premie Minis dir li, "Atak mwa, pa atak mo zanfan, pa atak mo fami." Pa fer politik ar zanfan. Pa fer politik ar zanfan. Be nou espere ki kan pou ariv zot tour, zot si, zot pou met sa an pratik. An atandan, se sagrinan, se onte ki enn zanfan zordi dan sa pei la pe bizin al fer letour lakour lazistis pou ki li gagn enn plas dan lekol, alor ki li'nn fer tou pou merit li, li'nn gagn so kat inite, alor ki li ti dan sinkiem, dan siziem li'nn gagn so kat inite. Donk nou espere ki lasazes prime e ki kanmem ena enn denouman tre pozitif fas a set sitiasion la, dan enn avenir pros, parski zordi nou ena enn paran ki ena le kouraz de met enn kes an kour pou ki li, li gagn lazistis. Nou ena enn zanfan zordi ki pe vinn a vizaz dekouver avek biensir, lakor so paran pou ki li vinn koz lor so ka, ek limem, li insiste pou ki li koz lor so ka. Me imazinn ou, komie paran ena dan sa sitiasion la, komie zanfan ena dan sa sitiasion la, ki pas dan bann eprev parey, kot zot pa gagn zot kolez, e se pa fot d'avoir fait tout ce qu'il fallait, me se lafot a enn problem de meritokrasi, kot pe fer politik ar zanfan finalman, mem lor plas ar kolez. Mo panse sa kes la kapav vinn enn breakthrough, li kapav kre enn presedan lor sa bann linzistis ki pase la, ek nou atann sa avek linpasians. Vwala, Shankaran, mo remersie ou boukou, ek nou espere ki enn zanfan briyan kouma ou pa retrouv ou lakaz dan le semenn a venir kan tou zanfan pe al lekol. Mersi. Merci. Bonsoir à tous, bonne soirée à tous plutôt, et merci encore une fois de nous avoir suivis sur Libération Maurice.